Tá ocras ormsa arís Mhuirseach Nancy. Tilly a pheata, tá ocras ortsa achan lá le tamall. Raibh do lón agat? Bhí, a Mhuirseach, ach ní raibh agam ach úlla. Píosa arán do Mhámaí le marmaléid agus buidéal bainne. Anois a Tilly, tá faisean san Afraic agus ar fud an domhain nach bhfuil sé Nike acu. Ní mise mo úlla Tilly, thig mo chionn-sa a ithe. A Lily, ná tú go maith do dheartháir óg. Go dtig níos agus gair mé do Jack. Nó, beidh na cúpla beach atá fágtha againn ar dhíol fosta. Raibh tú ag ithe barraíocht milseáin? Ní raibh sé, a Mháistreás. Ní bhíonn milseáin againn sa teach níos mó. Tá sé sé mhí anois ó bhí milseáin agam. Ní cheannaíonn Mamaí nó Daidí a thuilleadh níos mó. Bhal, sin mar is fearr duitse é. A Mháistreás, cén fhad eile atá muid saor an urlár seo go rá? Cá bhfaighidh tú na deascanna úra ag teacht? Táimid ag fáil ár láthair mí anois, tá tógáil le déanamh agus é na Dhíol Tomás Ó Murchú na seandeascanna le Scoil Bhéal Feirste a bhí ag cuartú deascanna don seanstíl. Ach níl am ar bith aige rudaí úra a thabhairt dúinn. Dúirt mo Dhaidí agus Uncail Frank go raibh sé féin orthu mar gur antiques a bhí iontu, sterling a fuair sé orthu, agus sterling níos fearr a mháistreás. Ní bheidh an oiread Jake Breton seo ceart. Bhuel, bhí na deascanna maith go leor do rang scoile i mBéal Feirste, bheadh siad maith go leor dúinne fosta. B'fhéidir go dtiocfaidh rudaí gan mhoill, a Bhilly, ach nach bhfuil sé deas a bheith de shíor ar an urlár? Suigh thusa ar an cushion achan lá ar scoil a mhúinteoir agus beidh tusa ábalta inse dúinne. Anois a Bhilly, is mise an mháistreás, tá deasc de dhíth ormsa. Agus ormsa fosta! Táimid ag dul thall tamall ag léamh fá Naomh Bríd. Is í pátrún naomh na scoile ar dtús, déarfaimid an paidir dóimid i mí Eanáir daoithe, go géar bhur glúine. In ainm na Athar is Mhic 's Spiorad Naomh Amen. An Naomh Bríd a bhaineann na nGael scar orainn ó bhrath. An Naomh Bríd a chroí na féile stiúir sinn ar an mbóthar ceart. Maith sibh, agus abraigí uilig an phaidir dá bhfuil daoibh. Cad chuige a bhfuil ag rá an phaidir arís a Mháistreás Nancy? Is fada lá Féile Naomh Bríd thart. Bhuel, a Lily, amharcann sí inár ndiaidh i gcónaí nuair atá cúiteamh de dhíth orainn sa scoil. Tá roinnt ort de dhíth orainn sa scoil faoi láthair. Deascanna! Leis anois, a pháistí, tá Daidí ag obair sa scoil. Ní thig leo seo a dhéanamh achan lá má thig mé isteach sa seomra ranga. Suigh síos, suigh síos, go breá. Tá Daidí anseo leis an obair a dhéanamh. Níl seo le obair, é seo. Tig le boladh ar an mbord ina dhiaidh. Mháistreás Nancy, tá cara Murchú ní tar isteach carrchlós na scoile. Cad chuige a deir sé ormsa thart anseo agus cúpla fáth talamh a bhaint dó taobh amuigh den scoil? Tá a fhios ag achan duine gur talamh draíochtúil é in áit na gceann. Ní féidir an talamh nó na clocha a bhogadh, a thógáil nó a thabhairt ar shiúl. Bhí Bhí achan duine sásta ar an seanbhord bainistíochta scoile go dtí go ndearna siad cathaoirleach den bhocht sin an Airí. Ní maith liomsa an Tomás Ó Murchú. Tá sé róchineálta. Bhuel. Tá lúcháir ormsa go bhfuair mé post, mar bhí mé féin agus mo bhean Sophie i gcruachás leis an Fhrainc nuair a chaill mé mo phost sa mhonarchain. Ach anois tá post páirtaimseartha agam agus tá rudaí níos fearr. Bíonn sé deacair amanna. Ar a dheimhne a thaiscí nach bhfuil fhios agam agus go leor teaghlaigh eile sa bhád chéanna. Gabhaigí ar ais, gabhaigí ar ais! Gabh go dtí leathanach 26 ar an bheo thús go deireadh. Bhí an sagart paróiste istigh anseo ar maidin ag rá go bhfuil cruinniú práinneach ag bord bainistíochta na scoile mar go bhfuil Ó Murchú ar ais óna saoire luath agus go bhfuil pleans móra aige don scoil. Tá an bord scoilte faoin phlean mór seo agus ní scéal maith a thiocfas amach as an chruinniú. Bhí achan duine sásta ar an tsean-bhord bainistíochta scoile go dtí go ndearna siad caitheamh den bhoc sin i ndáiríre. Ní ní fearr an Ní fear ionraice atá ann. Ó nach bhfuil fhios. Seo isteach leis. Dia dhaoibh, a Mhuise Nancy. A dhaltaí, tháinig mé díreach ón aerfort. Bhí Petula beag iarraidh theacht díreach chun na scoile le bronntanas a thabhairt do Natalie. Ó, Petula, a chara, tá tú ar ais! Tá lúcháir orm tú a fheiceáil. Mwah! Mwah! Nach deas do ghúna? Ó wow! Tá sé cosúil le British ach tá tú fanacht in yes to the dress. Ó Natalie, a chara dhílis, seo chugat bronntanas a cheannaigh mé nuair a tháinig muid don long in Vietnam. Tusa an t-aon duine is maith liom sa scoil seo mar chara. Bosca mór rince! Nó noodles! Slán Dé mac Pháidín. Agus cad é tá fhios agaibhse fá Vietnam? Níor fhág sibhse an paróiste riamh. Go leor, i bhfad níos mó ná Petula beag agus í i ndiaidh cuairteoir ar an tír. Ná tabhair masla domhsa ná m'iníon Christian. Déanfaimid quiz díreach anois, bhuel, a Mhuise Nancy, cuir 3 cheist orthu fá Vietnam agus scríobhfaidh siad síos na freagraí. Geallaim duit go mbeidh siad uilig ceart ag Petula. Ó nach bhfuil fhios agat bhuel ní mise a Dhaidí, ní mise sa tír. Níl do chuid leabharthaí leabharlann ag dul a cuidiú mórán leat inniu Lily Nic Pháidín. Tá's agamsa achan rud fá Vietnam so sin sin. Anois Daidí, tá do pheata beag Cutie Cú Cú réidh don quiz. Agus, a Bhoss Ó Murchú, beidh duais ann, €20, cibé a bhainfeas. Lily, cad é atá tú a dhéanamh? Ná bí rud is rud ag Daidí má chailleann tú. Ní chaillfidh mé! Dúirt sé Pádraig Naomh Bríd! Natalie, goitse anall anseo. Petula, goitse anall anseo. Ó Murchú le do thoil. Goitse anall anseo. Seo duit. Seo duitse. Natalie, gabh ar ais go dtí do leaba. A Mháistreás. Gabh ar ais. Ádh mór. An chéad cheist. An dhá thír atá in aice le Vietnam? Níl cead cheatáil. Ceist 2. Cén ghrán is mó a fhástar agus a íosann siad in Vietnam? Níl cead cheatáil. Ceist 3. Cén teanga a labhrann siad in Vietnam? Níl cead cheatáil. T-ordú, T-ordú. An chéad cheist. An dhá thír atá buailte ar Vietnam? An Astráil agus Meiriceá. An tSín agus Cambodia. Lily Ceart, Petula, níl siad sin buailte ar Vietnam. Mar sin, pointe do Lily! Yay! Ceist 2, Cén bhliain is mó a fhástar agus a íosann siad in Vietnam? Go raibh cornflakes agus chips. Rís, a mháistreás. An freagra ceart arís. Pointe eile do Lily. Yay! Á bhí mise ag iarraidh cornflakes, gach maidin sa óstán, agus chips, nach cuimhin leat a Dhaidí? Tá na flicí sin mícheart, Máistreás Nancy. Níl clue agat. Bhí mise in Vietnam, ní thusa. Sin go leor Petula. Ceist 3, Cén teanga a labhrann siad in Vietnam? Ching chang chow! Tá a fhios agamsa an ceann seo, a Dhaidí. Bhí níos. Bhí et Namese. Lily ceart arís, Petula, Tig daoine Vietnamese as an chathair Vienna san Ostair. Mar sin, 3 phointe iomlán do Lily. Yay! Bhí swirls ag mo aintín Lucy le cupa tae. Bhuel, thig leatsa bhí swirl eile a dhéanamh ar ais go Vietnam agus an t-am seo foghlaim an tseachtain siar in áit cornflakes agus chips. Comhghairdeas a Lily, tá sé tuillte go maith agat. Taispeánann sin gur bhfuil níos mó leabharthaí a léamh cosúil le Lily anseo. Tá tú iontach cliste Lily. Níl tú chomh cliste sin nó do Dhaidí. Is fear gnó mór atá i mo Dhaidí-sa. Tá Bentley mór againn agus chuile charr eile. Teach mór, linn snámha, éadach faisin doilsithe bána, teastas maith agus go leor, go leor airgid. Ach níl cead do Dhaidí nó seanbhean Meiriceá agus málaí uirlisí lena thoil agus tá a fhios ag achan duine go bhfuil sé bord is a Sin go leor leat, Petula mo chutie bheag. Ní bheidh feidhm ortsa meascadh leis na daoine seo i bhfad eile. Seo litir duit a Mháistreás Nancy. Tháinig mé díreach ó chruinniú tábhachtach le bord bainistíochta na scoile agus tá cinneadh déanta againn an scoil agus an talamh taobh amuigh den bhaile a dhíol leis an tUasal Dónal Tom le cúrsa mór gailf a thógáil agus scoil mhór úr príobháideach. Oh yeah! Scoil úr dúinne! Bhí sin go hiontach! Yay! Na deascanna úra fosta, a Oh yeah! Bhí sin go maith! Yay! Scoil príobháideach dúirt Daidí, caithfidh tú díol le dul go dtí an scoil úr seo agus níl airgead ar bith ag Daidí le díol ar son sibh uilig le dul go dtí an scoil úr, Scoil Naomh Petula. Tá mo Dhaidí ag dul a dhíol ar son mo chara deas Natalie le dul go Scoil Naomh Petula, nach bhfuil a Dhaidí? Bhuel, sin airgead maith! Mar ní maith le Natalie dul ar scoil. Beidh €7,000 le díol achan bhliain ag achan pháiste. Anois, ní bheidh gá leatsa níos mó, a Mháistreás Nancy, ná leatsa, Seáinín Mac Pháidín. Beidh múinteoirí úra ag teacht agus beidh conradh ag mo chomhlachtsa leis an scoileanna i gceart. Ach cad é an dóigh ar tharla seo go gasta? Níl an cinneadh seo déanta i bhfad ó shin. Nach bhfuil cead cainte ag na tuismitheoirí agus na páistí? Cá bhfuil na páistí le dul a chur ar scoil? Ní sin m'fhadhbsa. Tá an tUasal Tom anseo faoi láthair. Tá sé ag fanacht san óstán mór ag bun an chnoic agus beidh sé ag teacht chun na scoile leis an talamh a fheiceáil. Beidh dhá sheachtain agaibh le scoil eile a chuartú agus tá bhur n-ainmneacha uilig tugtha don dá bhunscoil in aice le Scoil Bhríde. Daidí, tá rud maith tuirse ag teacht orm. Rachaidh mé ar ais leatsa sa Bentley agus iarrfaidh mé ar Matilda ár bhfreastalaí, cáca deas milis dubh agus ceapairí bradán. Obair le do phláta chips ó bhur gcuid fosta agus daoine swirls. Thig libh a bheith ag gáire liom as agamsa agus Petula an mbeidh an gáire leis an tUasal Tom. Ha! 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 Níl mise ag fágáil an scoil seo inniu, caithfidh mé a tharraingt amach. Anois stad tusa den amaidí seo. Bígí uilig imithe 3 a chlog mar beidh sé anseo ag 4 a chlog géar. Tá sé iontach tábhachtach don am 4 a chlog mar go fóill creideann sé an seanchas rudaí agus ba mhaith leis achan rud a dhéanamh de réir ord. Anois a Dhaidí Mhaidí Bheag, rachaimid 'na bhaile, thig le Natalie a bheith linn agus cuirfidh mé orm gúna deas úr agus tabharfaidh Mamaí mise is Natalie chuig an ghruaigeadóir úr atá foscailte sa bhaile mór. Beimid ag amharc go hiontach don Closal Cub nuair a cheannaíonn sé an talamh do Scoil Naomh Petula. Beartaithe dúirt go dtí leabharlann agus leabhar Vietnam a thabhairt duit. Cad é tá muid dul a dhéanamh? Tá sé uilig sa litir. Beimid druidte an coicís agus beidh oraibhse uilig dul ar scoil úra. An mbeidh deascanna sa scoil freisin, a Mháistreás? Stad an am a againn, tá Máistreás Nancy ábalta ag an gcónaí. Cad é tá muid dul a dhéanamh, a chairde? Seo scoil s'againne, beidh orainn ag scaipeadh faoi dhá scoil difriúil agus ní bheidh Máistreás Nancy againn níos mó! Ach ní thig leo freagra a thabhairt, a Mháistreás Nancy, gan réamhfhógra den phost a thabhairt dúinn. Tá sé uilig sa litir. Ceistneofar an mhaoin domhsa le plean pinsin maith, ach níl mé ag iarraidh sin, cad é tá mé dul a dhéanamh? Níl bhí sé ag tabhairt mórán cuidiú dúinn inniu, a Mháistreás. Ach chuala mise tusa ag rá le Daidí níos luaithe go raibh an talamh taobh amuigh den scoil drochbhail gur áit speisialta atá ann. Dá bhrí sin ní féidir leo baint den talamh nó de na clocha. Bhí mí-ádh ar an té a bhainfeadh an talamh. Tiocfaidh na síogaí na leprechauns orthu. Aye, ní miste le Ó Murchú ná Tom fá síogaí agus draíocht. B'fhéidir má íocaimid stop an talamh agus is cúpla síoga atá i leith, go mbeannaíonn sé uirthi. Marjorie! An bhfuil do dheartháir go fóill ag imirt turf leis na siolla? Tá. Colleen! An bhfuil do dhaidí go fóill ag ag iascaireacht le slua? Tá. Emer! An bhfuil do dheartháir mór ag imirt Amharclann Ghaoth Dobhair ag tógáil seit? Tá. Anois Daidí, tá cuidiú de dhíth ormsa, uaitse agus an Mháistreás Nancy. Tá plean ag Lily s'againne. Éistigí leis seo! Daidí, seo is deas le taispeáint do mo Tom. Amharc ar an radharc álainn seo. Tá sé maith fá choinne cúrsaí dó. Téigh mo suí ar an chloch seo agus mo rapa oíche. Mmm, ráfla céide. Tá an cloch seo chomh bog is níl sé fuar ar chor ar bith. Ó Murchú, seo an bodach mór é féin ag teacht. Tom. Hi buddies! Ó Murchú agus do cara! Oh boy! Cad é mar atá sibh? Ó Murchú agus do chara Ó Baoill sásta bualadh leat. Anois, a Mhurchú, cé mhéad acra atá anseo? Leithéid de rud! Tá sé superb! Draíochtúil! Anois, níl rud ar bith aisteach fán talamh nó heebie-jeebies ar bith fán áit seo, bhfuil? Níl a dhath aisteach fán talamh seo. Ó níl. Cad chuige an cheist mar sin? Bhuel, dúirt an freastalaí san óstán liom gur áit uasal é seo, na clocha agus an talamh iontach draíochtúil. Sophie Ní Pháidín, Tá a fear céile Seán agus is an scoil seo. An bhfuil sin fíor? Tá! Rud rud atá mé a rá ná níl! Tá an fear céile ag obair sa scoil ach níl an áit seo speisialta. Sin amaidí tá sí ag caint. Cá háit a dtáinig an banana seo as? An bhfuil crainn banana ag fás i nGaoth Dobhair? Níl a uasal Tom, ach tá go leor bananas le costáil thar. So eh, cad é do bharúil? Muid ag dul a dhéanamh deal. €1,000,000 isteach mo chuntas-sa agus tá do chúrsa gailf agat in aice leis an Oileán Fiáin. Tá mise sásta leis sin, a Mhurchú. Ach cad é fán scoil príobháideach? An dtig linn an seanscoil a cheannach uaidh? Cuirfidh mé €200,000 eile ar bhuille an phraghais. Go cinnte, tá an rud socair leis an bhord. Tá an t-ádh le síniú isteach m'ainmse maidin amárach agus ansin sínfidh mé an talamh chugatsa, deal díreach leatsa. Ach ní gá duit bheith ag caint ar nuair a dhíoltar an áit, muna miste leat, coinnigh sin agat féin. Ceart go leor, ach tá tú breá cinnte nach bhfuil piseog ar bith ag baint leis an deal seo, nó leis an talamh seo. Is deal breaker a bheadh ansin domhsa. Táimid cinnte, Dónal Tom, agus an ainm don scoil úr nó Scoil Naomh Petula? Seo m'iníon Petula. Dúirt tú liom go dtabharfá an ainm sin ar an scoil. Nach bhfuil sí go hálainn? Ó, mo thóin beag bodhar! Hey, Daidí, bhog an cloch sin thall! Bhí sé anseo, anois tá sé ansin! Sin rud amaideach. Ní thig le cloch a bhogadh. Bhog sé! Hey! Cad é atá sibhse ag déanamh anseo? Tá cruinniú gnó ar siúl agamsa. Imigh díot an teach eile. Stad na scairtigh. Cuir tú isteach ar ár gcuid cairde beaga. Tá cruinniú againne leofa sin anseo inniu fosta. Tá, agus ní maith leo barraíocht callán nó cloch, so shh. Cad é seo a Mhuise Nancy? Cad é atá ar siúl? Daidí, bhog an cloch sin thall! Tháinig bheith seo cloch sin ag bogadh. Tá mé cinnte dó. Cad é atá ag dul ar aghaidh anseo, a bhean uasal? Buaileann mo dhuine leis na daoine beaga achan lá thart fán t-am seo. Tá's agat gur seo talamh draíochta, nach bhfuil fhios? Níl a fhios agamsa, a dhath fá seo! Tá sé breá sásta le go bíonn deireadh sa ré seo inniu. Seo, seo, seafóid! Seafóid uilig! Níl, níl síoga ar bith ar an talamh seo. Sin, sin piseoga nach bhfuil cnámh ar bith leis an, leis an scéal sin. Síoga? Síoga? Hé, anois! Ní maith liomsa bheith ag plé le piseogaí ar bith. Bhí mí-ádh ormsa roimhe le talamh a cheannaigh mé. Bhuel, a Uasal Tom, ní bheadh ádh ar bith ortsa má cheannaíonn tú an talamh seo, nó an scoil. Tá rí na síoga. iontach tógtha libh. Ná éist léi, tá sí ag inse bréaga duit. Seo cleas atá siad ag imirt ort. Tá sibh tógtha. Anois a pháistí, cad é ba mhaith libh don lón? B'fhéidir nach raibh na dtabharfaidh siad a dhath dúinn, mar ní fhaca mé oiread de rost duine faoi na blianta. Ba mhaith liomsa banana. Ba mhaith liomsa banana fosta. A leanna gan banna, ba mhaith le neamh banana inniu le do thoil. No, no, ní maith liom seo! Tá mé amhrasach, a Mhurchú. Ní maith liom go bhfuil tú ag iarraidh dallamullóg a chur orm. Daidí, bog an chos sin thall. Ó, tá eagla orm. Tá mise ag iarraidh dul 'na bhaile. Daidí! Ná bíodh eagla ort, a thaiscidh. Cad é a mhaith leatsa don lón, Jane? Ba mhaith liomsa, mm, mm, dhá lár crúbán, amach as an chladach thíos ansin. Thig liom jeaic a chur ar barbecue anocht. Rúbóg nó súbóg, ba mhaith linn dhá lár crúbóg inniu le do thoil. Chonaic mé go leor, a Mhurchú. Tá síog ar an talamh seo. Agus má tá, coinnigh do chuid talaimh. Níl suim agamsa i theanga níos mó. Dúirt mise leat, a Mhurchú, gur drochphlanda a bhí anseo. Chuir siad malairt orainn, dúirt mé leat. Clocha ag bogadaí anall is anonn, bananaí ag titim ón spéir. Ooh, tá rud inteacht mícheart anseo. Níl na pláiseanna ag bogadh leo féin. Stop ansin! Tá na síoga agus rí na síoga iontach tógtha linn. Tá siad ag iarraidh teachtaireacht a thabhairt dúinn. Fan. Wsht! An gcloiseann sibh iad? Rith, Daidí! Tá mise ag iarraidh an áit seo a fhágáil! Bogfaidh muid ar ais go Londain! Is cuma liom an áit ghránna seo! Cuidigh liom, a Dhaidí! Ah! Tá malairt orm arís, a Mhurchú! Beidh tú ag fáil ar tiúmaí ort! Coinnigh do chuid talaimh! Ag cur mo chuid anam ann! Ní cheannóidh aon duine an talamh nó an scoil seo go deo! Déanfaidh mise cinnte go gcloisfidh siad faoi leath a réaltaí. Tá siad ar shiúl. Tiocfaidh na sileáin ar ais ina n-am féin. B'fhearr leo bláthanna ná an ceathair luathóiseanna. Difear an sheasamh, a Dhaidí. Difear. Ó, is agam atá na páistí cliste. Chaith mé na bananaí agus na crúbóig ó chúl an bhalla. Bhí sé greannmhar nuair a bhuail sé tum. Is chugat atá na páistí cliste. B'fhéidir go gcoinneoidh cosmacha in aimsir Dé Luain ar scoil. Sin an post sábháilte. Uimhir mhaith Lily Ní Chláirín agus laochra Scoil Bhríde. Uimhir mhaith. Thig le teacht ar bhus cúl go tráth agus íosfaimid an picnic. Cúinsí nó bhí sé rómháistreach. Ach, an chéad t-am eile, déarfaimis paidir faoi na deascanna úra.